Pini abirta paklang ponpe aphrang, kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan, neli birta thanbangpi, Rupjili Kropi pensi abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale abirta arjupon pame sinang. Pirthe along non ahut Science and Technology kepaphrang kechatpik akai apor ahut ta Karbi Anglong ahavar lang kejun muve, tovar ave tovar dochit keklem sai ba-oi, me rihing ave, school ave, school ahem dochit thanbang ave, okpran keso kachelang adim ave pusi Karbi Anglong ahavar arlo ke arnivang ta sonsuri kesung katora lapen kadure abirta si anong chethang kilit klangdong. Sonthotsi KAAC pen town kehok pontang Manja town keparlo angkang kedo arat lang kejun muve kesung katora kaningri hangjo hanghai pu abirta humri dunlong. Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kepangkre ajok ningkan 40 aphrang pen kedo kithi rengjeng a-PHE lang kepang pen alang tibuk angkro ta keban thupik ajok vaklap anpin anlo. Lapen Team Karbi Anglong klengsarpo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang prapjin pen Manja ahavar nanghumri ra kanghon kajinso pen Manja angkang Jal Jeevan Mission pen kedeng sai pachun ra lang kejun muve akesung pen pajok ponpo pusi Manja angkang Sorkari Gaon Bura mate SGB Lawrence Rongpi ahin pen ning chethe pen rat apharman arjapsi pherangke athengno kachiningri alamthe chepaklangdunsi PM Narendra Modi kaningje Achha Din Aayega pu alamthe komantu ma pusi Manja arat atum tovar cholang phronglo. Long longni alangtum kituk do, sitame non abangke longlor ajoine pen atheke chipi laplo, ke barikha alang, ke arve kejang ahut longlor alang kaheno, ai jithai o-anlo, si kejun alang kasiksak katora dopiklo, lasi labangso ajoine si neli pini ladak Manja arat kang isi aphan kepachinidun alamthe abangke neli SGB pen abangke lalo, chipi alam abangke. Lasi pini neli puthot Manja arat apharman aphan press media channel abangke nangkoklo. La chipi alam abangke lapu henlo, Manja town nangdeclare pen aphi ason ason akejoi sorkar pen kelongji aphan si rat atum abangke chonghong ingking mate chonang ingking asonlo. Lasi kenangsot sot non barikha apor non nelitum arat mate neli mena pen tame kasiksak ison sonni do, lasi neli rat aphan pachini atum mate sorkar council CEM pen danglok mate arpu atum aphan EM pen sonni choningri atum prapjin pen nelitum la town committee under parlo arong an aphan barikha ahut kejun alang nelitum kasiksak so kali. Lasi langbung langtrai dangse lo. Ako ko ningkan neli ahin pen mate rat ahin pen lo. Lasi Manja along PHE a-scheme kedotanglo. Lasi laso scheme abangke nelitum bihek ako alang abangke nelitum junlonglo. Office tame laso angbong ningkan ko-an ne abangke laso scheme aphan council pen tame kelang kon kepangkre asonsi pini rat atum labangso alang ako ason kejun longle asonsi theklonglo. Lasi puthot ako ason mane labangso alang kejun longji aphansi neli media along kevangji alamthe abangke neli pati kri-iklo. Prapjin pen non kevangjilang budget session ahut tame assembly along non dobomlo, lasi kethe keding atum lapen ke MLA atum lapen ke CEM lo lapen ke team of Karbi Anglong atum aphansi neli pati kri-iklo. La Manja town parlodet pen aphi lahai akerap sitame mate lahai a-scheme sitame council hoi pen nelitum a-town committee, Manja town committee angkang along nangpale ponpo. Lapen ke rat atum rengdor pen do thakpo lapen a-okran sitame ponpo. Lasi la kejun alang sitame nelitum nangkevangjilang apor pen council a-scheme hoi pen ajak Ajat scheme lo, central scheme ajat le scheme de, si lason avar side lo kilo tangte nangkepalivekji aphansi neli ahin pen neli pati trip pati lo. Lasi kurvangthu, kurvangthu, kardom. TK News pen pini abirta pu-ansi kangton ponlo, kardom.